uBrigadier Julius Mkhwanazi noKagiso Lirutla bayifumene namhlanje ibail 30,000 each. uBrigadier Julius Mkhwanazi ke ususpendiwe wayedeputy chief yase AMPD. uKagiso Lirutla yena yicity manager yase Ekurhuleni. Bebefuna into naye makasuspendwe ke ngoba bebanjiwe mos. So namhlanje bayifumene ke ibail bobabini. Nizakhumbula into babanjelweni. Kuthathe sisivapha seva kuthiwa babanjelwe icase esibuyisela ku2019 apho uKagiso wayespeeda khona wabanjelwa ispeed. Uthe apha ebanjelwa khona ispeed waya ecourt waphuma ngebail. Kuthe xa kumele into aphindele ecourt uKagiso ingathi the very same day kwakumele ba-appear court ikhona into etsho njalo allegedly kwakumele into makahambe aye for i-interview yale position yobu-city manager ngoba ngoko wayeseseyi-CFO ngo-2019. Hayi ngathi nje bahlala phansi beno-Brigadier Julius Mkhwanazi beza neqhinga loba hayi mani kuzaba khona umuntu ozayokudlalela u5 ozayoba nguKagiso ecourt. Wahamba lo muntu lowo wayoba nguKagiso ecourt. Lamdla ityala wagwetywa. Uthe apha egwetywa khona kwathiwa uzawuhamba i-community program, i-community serve program apho ezawuba kubona ukuba umuntu agwetywe but abe ngaphandle kube khona nje punishment akayifumanayo. Ngathi waya lo muntu lowo for the first time xa kumele aphinde abuyele lo muntu lowo waduka nezwe wangasabi khona. Hayi ke ivelile ke ngoku yinto ebabambisile ke ngokulena. Hayi sithe siseve lonto le into ubanjiwe kwathi saze sadawutha futhi into umcimo nokwenza nebail yona bazayifumana seva sokuthiwa hayibo sokuvela nelinye apha ityala ngongathi uKagiso lona wayeke wachayisa umuntu xa begqibile. Uthe apho xa bepick up ngathi lo muntu lo utshonile wafuna into before kufika amapolisa mabenze iplan still ke phofu umuntu obonakala ngathi kwispidal sakhe nguBrigadier Julius Mkhwanazi kwenziwa iqhinga loba lo muntu lo mzimba lowo eso sidumbu eso masisuswe sisiwe esibhedlele. Sorry guys impetho sisifuba ne ngongathi uyofumana uncedo kanti hayibo lo muntu lo kudala izibane zacima kudala wayiyeka. So ingathi ke kwakhona into ethi ne-CCTV zoprova yonke lonto leyo zikhona. So besidawutha nje ba ibail uzaye bazayifumana bona but ke kubonakala ingathi bayifumene ibail yakhona into ethi imicimbi efana nama-passport wabonani mawuze nganeno. So yey bafethu isekude le ndlela esisezayihamba ngapha sisabhidwe imbiza ukuvutshwa ngumashi nje nayo sasixelela nje into nje engavakali imbudede since mos bendiphethwe yi-flu so I could not really cover i-testimony yakhe umashi eya Friday including ke eya namhlanje. Ndizawuyibona nje xa sekegqibe yonke into I'll try nje into ndiyikhavare yonke bafethu. Yazi nje xa sijongile sibukela lento xa gqiba vele kuqaphuka elithumba likaKagiso ne kwabe kuvela ke into ingathi vele yena ukudiza nje bungundoda nje bubonakala bekediza nje kumankazana wakhe. Sithe siseve njalo kwavela eyase-Eskom into bayibo kungathi khona nonkosi ngapha nayo inkosi ukubonakala ingathi hey ingathi nangapha kwa-Eskom imali ibhubhudliwe. Ndaba nayo into ethi bafethu yona andiqondi ncam into yoba sihlupheke ngale ndlela encingeni uba sihlupheke ngayo okanye bendicingeni into yoba sihlupheke ngayo okanye sizibone ngathi sihlupheke ngayo. Qha into esingenayongo yinhliziyo yokwenza ezinye zezinto ezithi zenziwe ngabanye abantu for into yoba mababe rich. Into esingenayongo nje yi-greediness. Into nje esingenayongo yi-corruption. Otherwise yona imali hayi bafethu ngathi khona eSouth Africa. The seriousness of the offence must be reflected in the amount of bail fixed by the court. It is worth noting that even though the applicants did mention the amounts of 10,000 and 20,000 rand respectively in their founding affidavits, in closing arguments, their counsel left the determination of the suitable amount in the discretion of the court. The court has relied on the means of the applicant as set out in their affidavits and is of the view that they will afford the amount fixed. Will you stand up, Mr. Mkhwanazi and Mr. Lirutla? Having said that, the application is granted and bail is set in the amount of 30,000 rand for each applicant. Mr. Mtelwa, the court has considered, other than the normal bail conditions, that both applicants must surrender their passports to the state
before being released on bail. I do not know if there are any other additional conditions that we'd like to propose, but that is what I have in mind.